Luke se levanta cada día antes del amanecer. La luz suave entraba por la pequeña ventana de su casa de piedra. Al levantarse, sentía el suelo frío bajo sus pies. Afuera, en las colinas, la niebla cubría todo como una manta. Luke preparó un poco de café, escuchando el silencio en la cocina. Bebió despacio, mirando por la ventana. El cielo comenzaba a cambiar de color, de gris oscuro a un azul pálido. Luego salió, silbando suavemente. Brel, su perro, ya lo esperaba junto a la puerta, moviendo la cola. Los dos caminaron hacia el corral. Los corderos ya estaban despiertos, algunos balaban. Luke abrió la puerta y los animales salieron despacio. Brel corrió a su lado, atento. Luke acarició su cabeza con cariño. Le dijo en voz baja: «Hoy hace frío, Brel, pero el día será bonito». Empezaron a subir la colina. La hierba estaba húmeda, cubierta de pequeñas gotas de rocío. Los pies de Luke y las patas de Brel dejaban huellas oscuras en el camino. El paisaje era tranquilo, solo se oía el murmullo del agua en el valle. Luke contaba los animales mientras subían. 1, 2, 3, murmuraba. El rebaño se movía lentamente, como una nube blanca. Brel iba de un lado a otro, vigilando que ningún animal se retrasara. Luke confiaba en él completamente. El perro conocía cada rincón del terreno. Al llegar al lugar más alto, Luke se detuvo. Desde allí veía todo el valle. Los árboles parecían dormidos en la luz de la mañana. Escuchó el canto de los pájaros. Sacó un trozo de pan y un pedazo de queso de su bolsa. Se sentó sobre una roca y desayunó en silencio, mientras sus ovejas pastaban cerca. «Este es mi lugar», pensó mientras masticaba el pan. Observó el vapor que salía de su taza de café. Disfrutó la brisa fresca en su cara, el olor de la tierra mojada. De vez en cuando, alguna oveja se alejaba. Brel la devolvía rápidamente al grupo, sin ladrar. El perro solo necesitaba una mirada, una pequeña señal. Después del desayuno, Luke caminó despacio a lo largo del arroyo. Se agachó y tocó el agua fría. «Todavía falta mucho para el calor del verano», murmuró. Siguió el cauce durante un rato, recogiendo algunas piedras bonitas. Las guardó en el bolsillo y volvió con sus animales. El sol ya estaba más alto. El rebaño descansaba bajo unos robles. Luke se apoyó en su bastón, observando cada movimiento. Nada le parecía más calmado que estos momentos. A veces se preguntaba si alguien más sentía esa paz. No necesitaba compañía, solo la naturaleza y sus animales. Brel se echó a su lado, atento pero tranquilo. Luke le rascó detrás de la oreja. «Buen chico», dijo. El viento sopló suavemente entre las hojas. Las horas pasaban lentas, iguales. Luke sabía que mañana sería igual, y no le importaba. Los días de Luke empezaron a cambiar cuando el verano se fue. El aire era más fresco por las mañanas. Brel salía antes al corral, olfateando el viento y mirando el cielo cubierto de nubes. Luke ataba el delantal y preparaba las tijeras de esquilar. Algunas ovejas ya tenían la lana larga y espesa, y era el momento de cortarla. Atento y meticuloso, Luke cogía cada animal entre sus brazos.
Movía las tijeras con cuidado, intentando no herirlas. Las ovejas nerviosas balaban a veces, pero se tranquilizaban con su voz. «Tranquila, pequeña», decía Luke, acariciando la cabeza de la oveja. La lana caía en grandes trozos y se apilaba en un saco. El trabajo era largo, pero Luke encontraba placer en el ritmo regular y en el olor a campo y lana fresca. Al terminar, las ovejas volvían al pasto ligeras, casi felices. Luke recogía los restos de lana, guardaba las herramientas y caminaba entre los animales para comprobar que ninguna se hubiera herido. A veces encontraba una oveja con la pata torcida o una herida pequeña bajo la lana densa. Sacaba entonces la pomada, limpiaba la zona y vendaba con tiras de tela. Brel observaba todo desde cerca, quieto pero atento. El otoño llegó mientras Luke repetía esos gestos cotidianos. Los árboles cambiaron de color. El amarillo y el rojo cubrieron el valle poco a poco. Los días se acortaron. Luke notaba la diferencia. El sol apenas calentaba y el viento traía un olor distinto. Pasaba más tiempo mirando el cielo, buscando señales de lluvia o de tormenta. «Parece que hoy se avecina mal tiempo», murmuraba una mañana, viendo nubes negras crecer en el horizonte. Reunía a las ovejas, apuraba a Brel con un gesto. «Vamos, rápido, no quiero que se mojen», decía en voz baja. Brel corría alrededor del rebaño, ladrando una sola vez cuando algún cordero se detenía. En la carrera, las ovejas a veces resbalaban en el barro y Luke las ayudaba a levantarse. Durante el día, Luke veía pasar algún viajero por el sendero bajo los árboles. A veces se cruzaban saludos tímidos, un gesto de cabeza, unas palabras. «¿El camino está bien?», preguntó una mujer una tarde, abrigada con una chaqueta oscura. Luke asintió. «Está un poco resbaloso, pero si va despacio, no hay problema». La mujer agradeció y siguió su camino. Brel olisqueó la orilla del sendero y regresó al lado de Luke. Por las noches, Luke levantaba cerca del rebaño unas ramas altas para ahuyentar a los animales salvajes. Los zorros rondaban en la oscuridad. Brel salía cada noche, atento. A veces Luke escuchaba ladridos en la distancia y se levantaba para mirar. Encontraba siempre a su perro cansado pero orgulloso, el rebaño a salvo y una calma silenciosa en el aire frío. Luke apreciaba esa tranquilidad, quizás más que nada. Al volver a casa, se sentaba delante de la pequeña estufa. Sus pensamientos vagaban entre el crepitar del fuego, el sonido lejano del viento y el murmullo del bosque afuera. Recordaba los días de la infancia, su primer invierno en la colina, el olor de la lana mojada. Observaba los objetos en su mesa, una copa de vino, un cuaderno viejo, una pequeña rama seca recogida en el campo. El tiempo pasaba así, entre tareas sencillas y silencios largos. Los días eran diferentes y a la vez iguales. Luke meditaba sobre el paso de las estaciones. Miraba los montes y sentía que de alguna manera todo estaba donde debía estar. A veces, la soledad parecía un abrigo grueso, cálido y necesario. El invierno llegó con un silencio espeso y lento. Las colinas, antes llenas de colores, ahora estaban cubiertas de un gris pálido. La nieve caía despacio, tapando el sendero y las piedras.
El viento helado soplaba fuerte cada noche, haciendo temblar las ventanas de la cabaña de Luke. El rebaño ya no podía pastar lejos, así que Luke las llevaba solo hasta los prados más cercanos. A veces, la nieve cubría todo el terreno, y el regreso a casa costaba el doble. Luke se levantaba antes del amanecer. Se ponía su abrigo viejo y buscaba a Brel, que ya esperaba inquieto. «Vamos, amigo, hoy hace frío», susurraba. Brel corría adelante, dejando huellas frescas en la nieve. Luke protegía a los corderos nuevos envolviéndolos en mantas y paja. Los corderos temblaban y buscaban el calor de sus madres. Luke se arrodillaba en la paja y revisaba uno por uno. «Resiste, pequeño, el frío no durará para siempre», decía con voz baja. El trabajo bajo el invierno era más duro. Los bebedores se congelaban, así que Luke rompía el hielo con una pala antigua. Sus dedos, rojos y rígidos, tardaban en calentarse. A veces, la nieve tapaba la puerta de la cabaña por la noche. Luke tenía que empujar fuerte para salir cada mañana. Volvía a casa antes del anochecer, el rebaño detrás de él, cansado y hambriento. El interior de la cabaña era pequeño y cálido. Luke encendía el fuego con leña seca. El crepitar del fuego llenaba el silencio. El humo subía despacio, oliendo a madera antigua. Luke colgaba su abrigo junto al calor y se sentaba frente a la estufa. Mientras sus manos recuperaban el color, sacaba una caja con herramientas. Había tijeras, martillos, clavos y cuerdas, todo mezclado en un rincón. Luke limpiaba y arreglaba sus cosas. Abría una lámpara de aceite y la luz suave inundaba la mesa de madera. Algunas noches sacaba un sobre amarillo de un cajón. Dentro, varias cartas viejas estaban dobladas con cuidado. Luke leía despacio, reconociendo palabras familiares. Los recuerdos del pasado llenaban el cuarto. Afuera, la ventisca continuaba, golpeando los cristales. Cuando terminaba de leer, guardaba las cartas de nuevo y miraba el fuego en silencio. Moverse por las colinas era complicado esos días. El sendero resbalaba y a veces Luke caía en la nieve. Brel volvía para ayudar, ladrando para que se levantara rápido. A veces la niebla tapaba todo. Luke solo veía unos metros adelante, pero avanzaba guiado por el sonido de sus ovejas. Nunca pensó en rendirse. Su deber era cuidar el rebaño, aunque el frío pareciera eterno. Cada tarde, cuando la niebla se volvía azul y la luz se marchaba, Luke imaginaba el regreso del sol. Miraba por la pequeña ventana y buscaba una señal de la primavera. Pero las colinas seguían, grises y calladas bajo la nieve y el viento. El hielo comenzó a derretirse poco a poco. Primero, un pequeño arroyo apareció entre la nieve. Luego, parches de hierba asomaron en la colina. Los días fueron creciendo. El canto de los pájaros volvió a sonar antes del amanecer. Luke salió de la cabaña una mañana, respiró hondo y sintió un olor distinto, verde y fresco. Brel saltaba a su lado, inquieto y feliz por el cambio. El rebaño se agitaba más cada día. Las ovejas bajaban al prado con entusiasmo. Entre ellas, nuevos corderos caminaban torpemente por la hierba. Sus patas temblaban, pero sus ojos brillaban de curiosidad. Luke se detenía a mirarlos,
Su boca esbozaba una sonrisa tranquila. «Bienvenidos», murmuraba suavemente. Las collines recuperaron su color. La hierba era alta y suave, las flores pequeñas pintaban el borde del camino. El sol calentaba la espalda de Luke mientras guiaba a su rebaño por los antiguos senderos. Se sentó en una piedra plana y contempló el paisaje cambiado. Muy lejos, el río bajaba más ancho y rápido que nunca. El sonido del agua era alegre, nuevo después del largo silencio del invierno. Brel corría de un lado a otro, vigilando los bordes del grupo. Los corderos se escapaban a veces, nerviosos por el mundo que los rodeaba. Luke los llamaba por sus nombres, sencillos y cortos, que él mismo les daba. «Ven aquí, Luna», decía, y la pequeña oveja blanca volvía corriendo. La rutina de Luke se llenó de tareas nuevas. Revisaba los corderos cada tarde, comprobaba que comieran bien y tuvieran fuerza. A veces ayudaba a una madre a parir, acariciando el lomo de la oveja cansada. Cuando terminaba, se quedaba un rato en silencio, agradeciendo la vida nueva. Las tardes eran largas y tranquilas. Luke caminaba despacio sobre las crestas. Sentía el sol en la piel y miraba las sombras extendiéndose sobre el valle. Se tumbaba en la hierba alta y escuchaba el rumor lejano del rebaño. El corazón de Luke latía lento, calmado, profundamente unido al ritmo de las colinas. A veces, un águila volaba sobre ellos. Las ovejas levantaban la cabeza y se agrupaban, obedeciendo una costumbre antigua. Brel vigilaba, atento, sin miedo. Luke levantaba la mano al cielo y cerraba los ojos un instante. El aire era tibio, lleno de vida. La rutina nunca cambiaba mucho, pero para Luke era un consuelo. Cada estación regresaba con sus sorpresas, cada año traía nuevos corderos y viejas historias. Luke sabía que los días pasarían igual, pero también distintos. Era el guardián de ese lugar, el que conocía cada piedra y cada rama. El pastor, el hombre tranquilo del tiempo lento. Al anochecer, cuando el sol se escondía detrás de las colinas y todo el prado quedaba dorado, Luke recogía su rebaño. Caminaba de regreso a la cabaña, Brel trotando cerca, los corderos cansados al borde del camino. Miraba una última vez el paisaje y sentía una paz honda, simple, que solo conocen quienes cuidan la vida en silencio.